Kati nuan udah besedia? Aku nemu kitai ba CBC, jaku tanya udah besedia ukai utai ti baru. Aku nemu bala kitai tu udah besedia. Tang aku mai kitai nanya diri empu dulu, kati nuan udah besedia? Aku ngena tu nyadika ilustrasi dalam pengidup kitai. Aku enda nemu kini ke jaku kitai Iban nyebut sebilah tu iya nya jaku Melayu lagi aku sebilah duku penebas. Aku ngena ilustrasi duku awakka kitai bela mati nama ke duku, nama tuju duku. Tauka duku enggau kitai nebas, tauka duku enggau kena kitai enta. Nya alai kitai meda sebilah duku penebas. Duku Semua kitai nemu digaga ari besi. Besi mayuh ba jenis besi. Orang madah kadang-kadang besi spring manah agi, spring kerita. Bisi sekeda orang madah besi nya ngena ari iron bar tauka nama one to y nama kemari Y 12 kini. Nya Y 12. Jadi mayuh mayuh besi ulih dikena kitai ngagai duku. Tang macam-macam besi. Tang duku tetap digaga ari besi. Semua duku gaga ari besi. Tang aku deka belum mati enggau kitai mai kitai merening lebuh maya orang ngaga duku. Mayuh kitai ditu engka enda nemu ngaga duku ti kitai nyen enda kala meda. Tang tai terpeda aku amat duku ulih digaga dua chara. Dua uhh chara orang ngaga, dua bengkah bagi orang ngaga. Nyadi bengkah keterubah daripada ke peda kitai. Kala kita meda orang ngaga besi, dia tetak ar besi ujung ngagai ujung siti. Udah datai ujung ke ujung siti nya tadi dengkah orang ngagai vise, nemu vise kitai? Ti kena orang ngepit besi nya tadi. Dikepit ra besi nya tadi. Bila dikepit ra besi nya tadi, iya bisi siti kumbai ra grinder, ku nemu dalam aku Iban, nama grinder tu. Nemu grinder ka aku, baka te kena orang tu ah. Kena iya ngaga besi nya tadi nyadi shape nitih ke kedeka iya. Nyadi besi nya tadi endang besi biasa nya tadi, tang digagah dia ba vise, dikepit iya, udah nya lalu digrind iya manah-manah nitih ka duku ti ke gaga. Nyadi chara ti baka tu, chara ti ngena ngaga baka tu muntang, nyamai amat laban iya nadai mayuh pengawa semina nengkah besi atas vais dikepit lalu digrind di manah-manah. Manah mih iya endang baka duku nitihka deka nitihka pengelandik orang ngaga iya. Ti kita kala meda besi duku tu baka tu. Alu ngena duku ke tu. Keni kasai ngena duku baka tu. Ditu aku bisi nyebut duku tu ke bendar nya iya amat tajam dipegai ne ke nya tajam amat. Tang ti lebuh meh dikena iya enda tajam. Lebuh meh mantap ngagai kayu, lebuh mantap ngagai nama-nama utai maya ne nebas duku tu tadi Ka nyadi tebik. Jaku kami tebik betul kitai sama magang. Nemu jaku tebik ku aku? Ha? Ukai rimpak rimpak ga. Tebik endang bilut. Ha, ka nyadi bilut. Ha, nyadi bilut iya nyadi tumpul. Laban iya lembut. Besi tu tadi ti semina digaga kitai de grind kitai ke nya iya deka bilut lalu nadai tajam. Lalu kelimpah nya besi nya enda tan lama. Iya deka patah macam-macam utai ulih nyadi ngagai besi duku ti digaga chara muntang, duku ti digaga chara senang baka nya tadi. Nya alai, nya gaya duku. Jadi lebuh maya kitai beremelati ke utai tu, lebuh kitai merening utai tu baka tu dalam pengidup kitai. Aku meda tu dalam Bup Kudus bisi utai tu nyadi baka tu, mensia ti diadu chara muntang nunda chara orang nya. Okey, ji kita meda ba Bup Kudus. Ba Bup Kudus ditu, saku rindu amat meretika pengawa ti nyadi ba kisah para rasul ke dalam Melayu tauka kereja rasul kitai Iban. Kala kala kitai meda tu tadi enu guai dulu ah ku meda. Kitai meda ba kereja rasul bagi empat ayat 31 ngagai tujuh tu lebuh maya tu Ti kitai kala ninga pastor selalu besebut ke tu, ba pun ba kisah para rasul mayuh mengenang pasal orang maya nya suba Roh Kudus bekereja. Roh Kudus bekereja, Roh Kudus bekereja dalam semua orang ti nerima, orang ti ngelala Allah Taala. Maya nya meh menyadi maya Pentikos, Roh Kudus bekereja. Lebuh maya Roh Kudus nya bekereja, bekereja dalam ba tiap iku orang lebuh maya nya suba, sida terasai amat, terasai amat bisi perbezaan dalam pengidup sida. Sida terasai amat bisi utai ti nyungkak dalam pengidup sida. Lebuh maya utai ti nyungkak dalam pengidup sida, ji kitai macha ba Kereja Rasul bagi empat 31 ngagai tujuh panjai ayat tu, enam iti ayat. Nama utai ti nyadi, nama utai ti ngubah dalam runding bala sida lebuh maya nya? Ngena secara pandak, lebuh maya orang di Kristian lebuh maya Roh Kudus bekereja ba menua nya suba, sida sanggup sampai bejual reta. Sida sanggup nama nya bejual tanah, bejual rumah. Lalu lebuh maya sida ngereja nya, lebuh maya nya, lebuh maya utai ti nyadi lebuh maya nya suba, orang Kristian semua nganggap diri empu rata magang-magang. Sama magang-magang. Sida nganggap diri empu nadai sapa kaya, nadai sapa miskin, sama magang-magang lebuh maya nya. Nadai milih, oh aku tu bisi, nuan nadai. Oh aku tu bisi mayuh agi, nuan kurang agi. Nadai. Sida lebuh maya Roh Kudus bekereja lebuh maya nya sama mega sida nganggap. Nya kebuah sida nya nganggap meri utai sama. Nya dalam runding sida. Ti kitai berati ba Kereja Rasul bagi empat ayat 31 ngagai tujuh. Tang enda mukai-mukai. Enda mukai-mukai lebuh maya rebak nya mega. Jadi kitai meda bagi lima ayat satu ngagai 11. Kala macha bagi lima ayat satu ngagai 11, kekadang tu tu sinu amat ati aku lebuh aku tepeda ku utai tu baka tu. Ba bagi lima ayat satu ngagai 11 ngenang dua iku laki bini ti penama Ananias seduai Sapira. Kala macha ya. Ananias seduai Sapira lebuh maya nya mega sama seru, se, nama serambau maya orang ti nyadi dalam maya Pentikos. Tang enda secara mendalam enda aku nemu utai ke nyadi ba seduai ada ke seduai tu nerima Roh Kudus ke enda. Tang utai ti nyadi selepas nya tu te berasai endar uh, negu ati aku. Seduai meda orang mayuh lebuh maya nerima Roh Kudus bejual tanah, bejual rumah, duit diberi ngagai ketuai, duit beri ngagai orang ti megai bala nya tadi, alu utai nya dempu enggi kitai diatu gerija lah, debu gerija ukai enggi aku. Tang sinu mendar lebuh maya Ananias seduai Sapira, seduai ngereja utai sama enggau orang. Seduai mega bisi tanah dijual seduai. Orang nyual, seduai nyual. Orang ngereja nya, seduai ngereja nya. Tang lebuh meh duai dah duai nyual, rega nya disimpan seduai sekeda ari ungkus nya, sekeda ari rega. Lebuh meh seduai nyimpan nya tadi, pengujung cerita ba tu mamat nama penyadi ke seduai? Seduai sama mati. Nama dia pelajar ke ba aku betul lebuh aku belum mati tu tadi. Nama utai terpening ke aku begitu. Aku enda aku enda menyalahka ba keni-keni tadi tu tang utai peda aku. Baik kita belum mati di ditu ba pengidup tu tadi secara nunda nitih ka orang, cara muntang. Orang ngereja, tuang ngereja. Tang ngereja nitihka perasaan ati diri empu. Lebuh maya kita ngereja, lebuh seduai tu ngereja entara di nunda ke rindu deh, orang ngereja tang seduai agi kakang amat. Seduai nadai bemamat, nadai meri pemutus ati seduai. Seduai nadai nitihka namanya tadi utai ti kebendar. Pengujung seduai ya lesi dalam pengidup. Nya dipeda ke perati ke aku ditu. Siku agi bekisah ke aku, aku ti kita bisi hari macha-macha laban aku sehari tu ke laju mimit au. Laju aku kongsi ke tu. Aku nak boleh aku mandak au. Jadi kerja rasul daripada aku kita ditu contoh 19 kerja rasul bagi 19 ayat 11 ngagai 16. Tu ngenang siti cherita. Tu cherita tu tadi lebuh maya nya endang nunda ke tadi kerja mayuh kerja ajih nya nyadi ba menua. Lebuh maya sida maya Pentikos, maya Roh Kudus bekereja. Tu nyadi ngagai tujuh iku anak imam ti imam ti benama Skiba. Lebuh maya bala rasul enggau bala orang bukai ngereja pengawa Tuhan, ooh pengawa Tuhan nyadi amat. Orang sakit digerai, bala antu diburu, bala semua ti nya. Kereja ajih bala enda nyadi. Tang utai ti nyadi ba tu bala sida tu menyadi. Meda orang ti muru antu semua ti nya tadi sida mega ngereja. Lebuh maya sida ngereja semua ti nya ingat enti ditihka da saut antu lebuh meh seduai muru ditu kami ngerasa kami ngelala Paul. Kami ngelala Jesus, tang kami enda ngelala kita. Sitan nemu dalam semua utai. Sitan nemu sapa orang, Sitan nemu utai dikereja kitai. Tang lebuh maya sida ti tujuh tu ngereja, nama utai ti nyadi ngagai sida? Antu angkat ngelaban sida, antu ngelaban ngerusak sida sampai sida mih telanyai. Tu ti nyadi ba Kereja Rasul 19 ayat 11 ngagai 6. Ba dua bengkah utai pelajar ka kitai ditu ba agi aku lebuh aku meda tu iya nya lebuh maya kitai ngereja pengawa enda nya njalah kitai ka ngereja pengawa muntang orang ka ngereja nya kitai ka ngereja nya orang ka ngereja tu kitai ngereja tu nitih ka asai runding kitai nitih kitai meda kitai meda orang ngereja kitai ka ngereja tetapi sebaliknya bahaya iya bisi. Anang secara muntang. Mi migi amat nyamai dipeda, impact iya besai amat ngagai kitai. Muntang amat muntang, kesan ba pengidup kitai bisi amat. Tang aku enda ngenakutka kitai, aku enda ngenakut kitai ba CBC tu. Kitai ulih meda chara kitai bekereja, chara kitai idup dunya tu dalam dunya. Ke tu chara ngaga duku keterubah, chara muntang, chara ke nya. Nya alai aku mayuh kaban ti nyadi orang Kristian. Pengelama aku udah nyadi Kristian, pengelama aku ti enggau orang ba gereja, mayuh amat Lebuh maya ngereja pengawa Tuhan, aku sekeda aku meda sida endang ba amat, endang ngeransing amat, endang ka amat. Aku selalu menyebut tu enggai bala kitai. Lebuh maya ngereja pengawa Tuhan, oh amat. Secara manusia, pedis meh kitai ngelala. Secara ngena mata nama tu mata manusia tu pedis kitai meda orang amat. Tang Betaun-taun lebuh maya begulai, betaun-taun lebuh maya enda bejalai, ndai neh, ku aku ke meda. Nama ga sanu bakih aku nya baka nya deh. Nama kebuah bakih aku tu beketu pengujung iya deh. Iya enda nyalah-nyalah baka duku tadi. Lebuh maya bisi utai te bisi nekul ke mimit dalam pengidup iya. Lebuh maya bisi utai te bisi nama nya berat diasai ke iya. Iya bisi ngejak mimit, undur mimit, ngambi rebukai ke mua. Lebuh maya iya ngereja pengawa, alu dituntung ke semua ti nya, ti orang baka aku tu sigi endang amat jampat endar bejaku, jampat endar ngeluarka perkataan ke orang. Orang bakih aku sekeda ti ngumbai diri empu Kristian baka nya mega. Lebuh maya ngereja pengawa Tuhan, perkataan ti tedeluah, jaku ti deluah ukai jaku untuk membimbing, ukai jaku untuk memberi peransang. Lebuh maya ngasai ke utai nya tadi, tak nekung dalam pintu ati, nekung dalam runding ke, enda patut, enda patut. Utai nya enda ka nyadi ke nya, utai enda patut basa nya. Nya lah baka aku temeda duku tadi meh. Nyu tebik meh iya, nadai tajam. Nyu tumpul meh iya, nadai utai ulih kena ke agi. Ngujung ke iya enti orang enda nyukung enda nerima, iya empu neh nadai dipeda lalu lenyau. Tu perati ke meman. Nya alai aku mai kitai berunding memat. Mai kitai belemati memat dalam runding kitai sebagai orang Kristian. Gerija Endang iya baka tu. Gerija enda ulih nemu dalam runding tiap ati tiap iku kitai. Asai ku pastor enda ulih nemu ati ku ke bendar dalam 100%, mungkin sebagai kawan nemu pia aja sebegulai. Nyadi enti kitai ngelala ati raban gerija nyu beratus baka tu, pedih meh kitai enda nemu nama ti utai ke diasai ati kita, nama utai ke dalam amat ba orang nya. Nadai kitai nemu. Pedis amat. Apa lagi enti kitai tu betemu seminggu sekali ke baka tu. Indah seminggu sekali abih kitai servis lagi keda kitai nyu pulai. Kekadang jangka aku bebulan bala kita tu nadai meh berandau enggau aku. Enda aku nemu dalam ati kita ke amat. Enda aku nemu utai ti dasai kita ke amat, ku nyebut aku empu. Nya alai, dalam situasi ke baka tu, dalam situasi dalam keadaan ke baka tu ke amat-amat. Enti kitai nya begantung atas kawan kitai, begantung atas meda pengawa, ngantus meda anu nya, kitai enda nyalah-nyalah lebuh maya kitai ngereja, lebuh maya utai nya sendat asai kitai, utai nya nadai nitihka selesa, nadai nitihka selera kitai amat, utai nya tau ngasuh kitai tebi, ngasuh kitai mantul, ngasuh kitai tumpul lalu nadai peda agi. Nya alai enti kitai begantung meda lalu ke nunda chara oh ke meda baka Pastor Graman tadi tu iya nya ransing kumbai jaku orang putih very energetic, very charismatic. Kitai deka nitihka pengawa ngena iya laban kitai mensia enda ulih disamaka. Lebuh maya iya ke nya tadi utai tu nyadi ba iya, peda kitai agi gia minggu siti kitai agi meda ke nya. Tang lebuh maya tua, tua deka meda energetic, tua meda iya ransing, tua meda iya beketu lalu mung kitai enda lebuh maya utai tu nyadi ba tua, kitai entara lain lalu ka ngundur semua diri. Tu bisi kebuah ke bendar dalam pengidup. Nya alai kebuah nya aku merening ti tu baka kitai ti ngaga duku. Duku keterubah digaga chara muntang, chara ti senang ngena jari baka nya aja. Duku nya enda tajam lebuh maya dikena. Nya alai kitai meda ba kedua tu. Tu bala nembiak mayuh enda nemu. Nemu kala kita meda orang ngambuh. Nemu kala ngambuh, nemu jaku ngambuh, nyepuh. Aku empu kelia agi nembiak kala lebuh ke di rumah panjai. Nyadi besi sama mega ita gaga baka duku secara siti tadi tang sekali tu besi nya iya ditunu. Ditunu sampai nya mirah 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 besi nya tadi. Udah mirah nyadi tukang kembuh enteri lalu malu iya nuku nuku ngena tukul. Ngaga nitihka chuan ke deka iya. Ti duku ke panjai agi, panjai agi meh anu duku aga. Iya ke pandak, pandak agi. Tang orang pengaga enti ke malu balat penapat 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 amat. Ditunu udah ditunu disepuh ngagai. Iya ukai enggau api aja, ingat tu. Iya ditunu iya balat, udah tunu bala balat sampai nya mirah baka nya, iya lalu disepuh. Bisi kebuah nunu, bisi kebuah orang nyepuh. Ti kita nanya orang ke tuai ti nemu tukang sepuh. Laban nunu iya nya tadi ngambika nama ke jaku kitai Iban karakteristik kena kurang au. Anu besi tu tadi ditunu iya berubah. Lalu disepuh iya ngambi tegap agi. Iya tan agi. Iya tengejut. Ngejut kena nya. Nyadi lebuh maya dia palu, maya maya tunu baka tu. Utai ti nyadi ngagai besi nya tai tai besi ya. Tai tai besi nya tadi, utai ti enda manah dalam besi nya tadi semua lenyau magang-magang. Semua abis magang-magang tinggal tulin besi ti manah. Tulin besi ti chukup iya Nama kitai enti pemanis manis magang nya bukai ukai kayu kulit manis agi nyukah magang ke tinggal dia. Nyadi nya ke besi ti besi nya tadi lebuh maga ke duku. Tang duku ti besi tu ti disepuh, ti ditunu, ti dipalu duku tu nama wan. Duku ti orang nya nyepuh orang ti ngambuh nya chukup pandai iya endang mata jam. Dansah enda mimit enda mudah tumpul tagi sehari enda ngena. Datai dua hari, tiga hari iya chukup tajam. Iya tan duku sepuh ti manah, tunu ti manah, indah besi semua besi dipantap iya pun nadai ngawa. Anang enda nyebut iya mantap kayu, mantap rumput. Iya chukup tan duku ti disepuh enggau chara ti baka tu. Jalai nama ti ti diperening ku ditu? Ha? Nama ti diperening kitai amat? Lebuh maya aku berati ke dalam pengidup kitai mensia, lebih agi kitai nyadi orang Kristian. Duit ti utai deka dipeda aku memat patut dikembuan kitai lebuh nuan nyadi kitai nyadi orang Kristian. Satu, manusia nya sanggup ditunu. Ukai aku mai kitai nunu buka api lagi kitai nunu diri empu ukai baka nya ku aku. Nama utai tulih nunu kitai dalam diri kitai? Nama utai ti nyadi ba Pentikos ti nyadi iya nya kuasa Roh Kudus enda. Utai tulih nunu dalam pengidup kitai ke bendar. Pengidup lama kitai iya nya Roh Kudus. Kitai harus nerima kuasa enggau Roh Kudus nya ti bekereja dalam kitai. Lebuh maya kuasa enggau Roh Kudus nya bekereja dalam kitai, iya deka nganguska pengidup pengidup kitai ti lama. Iya deka nganguska niat ati kitai ti lama, iya deka muai ninggalka utai ti lama, tai tai besi ti lama pengidup kitai. Mungkin sekeda bala kita tu ari mit nyadi orang Kristian. Kita dibai ari apai indai kita nyadi Kristian ti nyalah baka bisi anak aku lah. Lebuh maya aku agi agi biak sida sida baru diada meh ke mandi aku meda baka Matthew aku. Diada lebuh maya aku menghadapi krisis pengidup aku. Pengidup aku krisis kelia. Matthew ada dalam keadaan aku menghadapi hidup ti sukar. Nya maya ada suba. Matthew ada ukai maya kami lantang. Tang Matthew ada lebuh kami menghadapi hidupan ti pedis. Nya maya ada. Nyadi lebuh maya dididik jadi Kristian sama lain mimit ari pengidup aku. Aku ukai ari idup Kristian ti mula iya. Pengidup aku baka orang luar din. Aku di tengah lebuh maya idup ku saya. Nya alai utai ti nyadi di lepas aku tadi lebuh maya aku ngasai ke lebuh maya aku nyerah, aku lebuh maya pastor, lebuh ketuai gerija, lebuh semua orang madah terima kuasa Roh Kudus dalam pengidup nuan. Terima kuasa Tuhan bekerja pengidup nuan. Lebuh maya Tuhan bekerja dalam pengidup aku, mayuh utai ti lama-lama pengidup kelia, mayuh utai nya tadi ditunu, ditunu, tunu, dilengka, dilengka, dilengka. Laban utai nya enda ulih deh dia, enda tan deh. Ti Roh Kudus bisi ba kitai, enda tan dia. Iya tetap lenyau, lenyau, lenyau. Walaupun mungkin ba kitai nya kitai asai teka sayau, tang utai nya deka lenyau ba nuan. Nuan tetap bisi pilihan dalam pengidup nuan lebuh maya nya. Nuan ngetanka nya tauka nuan enda. Nuan tetap bisi belaban. Dalam aku lah, aku belaban. Nyadi lebuh maya Roh Kudus balat agi bekereja, utai nya deka lenyau. Nyadi tu utai ti nyadi meman, baka ba besi tadi ditunu. Iya deka ditunu lalu lenyau. Lalu ke kedua, uh, utai ti patut nyadi ba pengidup kitai iya nya nama ku jaku Tuhan Jesus nyebut kitai nyebut aku meh batak batang alu apai meh penyaga kebun. Iya ngenang pasal dan dan ti enda manah dan dan ti jai deka ditetak alu dibuai ti enda bebuah. Alu nya utai patut nya kitai deka dijarau dalam pengidup kitai. Nya alai kitai enda ulih ngembuan duit ti tu mega. Ti pengidup kitai nya tadi tebaka nunda ku aku ba mula-mula tadi, ti pengidup kitai nya asai ke enda entu enda entu ulih digunai ga dalam pengidup kitai sebagai orang Kristian. Orang Kristian haruslah mempunyai hasil. Tang mempunyai hasil ku aku ditu ukai reti hasil kitai nya tadi enda salah lah kitai nya tadi diberekat enggau duit ringgit kitai, diberekat enggau kereja kitai, diberekat enggau anak kini mayuh berekat ukai nya ku aku tu nya enda salah. Tang enda berasil ka aku asil ti tadi dalam pengidup kitai nya di mata Tuhan. Ba mua Tuhan asil ti teba kitai tadi nadai tentu menengala manah. Ba mata Tuhan, iya harus ditetak, dibuai, lalu diketisi ti nunda ke Bup Kudus madah ditunu. Nya alai kitai semanusia tu, kitai tu sebagai orang Kristian ingat Muhammad, dua perkara tu deka harus dikembuan kitai. Lebuh maya kitai orang Kristian udah bisi ngembuan tu, nama utai ti akan nyadi ngagai kitai? Orang Kristian nya tetap om sebagai orang Kristian kuat. Ukai iya nya sebagai hidup bekinya aja, tang iya tetap ribut balai enda ulih dikelari kitai. Kudi enda ulih kelari ke kitai. Ujan enda ulih dikelari kitai, tetap deka nuntung kitai. Sapa-sapa manusia nya pun tetap nempuh. Kitai segagi kitai di dunya tu, kitai nadai ulih lari ari. Kristian, ukai Kristian, mungkin baka sida pastor pun ka kitai bukai tu pun semua kitai deka nempuh utai baka nya. Nadai nya entara bia balai entara menyeliah. Tau Bup Kudus madah kitai dilindung endang amat. Kitai dilindung enggau kuasa Tuhan waka tu kitai Kristian utai nya entara bila bia balai deka bejalai kia alu sip ngeliung ke nya. Tau lah Bup Kudus ga madah kitai baka nya lah kitai ulih dilindung dijaga iya kuasa iya. Tang secara kebenaran in reality ku aku ditu kadang utai nya bisi impias kena ga kitai. Aku ngasai ke nempu nyadi Kristian selalu amat aku nempuh utai tu baka tu. Nempuh dari segi pengidup ari segi tu ari segi nya kadang-kadang nya berat amat ngasai tentu teduduk aku laban. Ti kitai nya tadi lebuh maya ke tempuh ke semua utai nya ngelamun utai nya lebuh maya teduduk keni ke asai kitai. Nya alai aku bedau ku manjai ke nya aku mai kitai meda ba tu. Ba Kereja Rasul, bagi 23 ayat satu ngagai dua. Kala kita ninga cherita tu, itu siku rasul penama Paul. Panjai cherita Paul enti kita meda amat tau. Lebuh meh Paul lebuh meh iya nyadi orang Kristian, lebuh iya dah ninga jaku Tuhan, dan meh suara Tuhan yang tadi iya nyadi Kristian. Panjai cherita tu, aku ngambi iti mimit aja dulu ditu. Kita tau macha ke tu. Ba ita mimit terpeda aku baka tu, lebuh maya Paul dibechara ba menua ba ba menua ba mua imam besai ti benama Ananias. Lebuh maya nya Paul bechara laban iya Paul tu siku evangelist, penginjil ti chukup iya amat ngereja pengawa lebuh maya nya. Tang ari ulih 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 laban iya ti balat ne menginjil, iya balat ne mai orang bukai, iya balat ne nekan pengawa Allah Taala menyerita tu nyerita nya laban iya nemu iya siku ari pelajar orang ti lama, utai lama temu magang ba penyanggup lama sampai ke berasai Tuhan bekereja enggau iya. Nyadi leban nya pengawa iya balat bendar meri tekanan ngagai orang lebuh maya nya. Dia Paul nempuh utai ti berat. Lebuh maya aku macha tu, ba Kereja Rasul bagi 23 ayat satu ngagai dua, lebuh maya Paul bejaku ba mua imam besai. Udah udah menyerita semua ti nya, nama ku jaku imam besai ngagai orang ti bediri sepiak iya? Kenu kia, tampar mulut Paul. Kitai bela mati lebuh maya Paul bejaku nyerita pasal pengawa manah Tuhan semua ti jerita tu ari dulu sampai ke dulu. Ku imam besai madah tampar mulut Paul ba mua orang mayuh. Nya alai lebuh kitai bela mati ku utai ti baka tu. Kitai berunding ke tu lebuh maya kitai ngereja pengawa Tuhan, lebuh kitai menyeritaka pengawa Tuhan, utai tu enda ulih dikelari kitai. Lebuh maya kitai ninga utai ti tak balat enda nelih ati kitai, balat enda tadi ngasuh kitai nunda ke disebut aku hari lima kemari nama Rasul Paul ngagai sida di Korin. Eh bukai di Korin di Pilipi. Enggau ai mata aku bejaku enggau kita. Ku Paul. Enggau ai mata aku bejaku enggau kita. Reti ke nya Paul nya tadi balat bendar sinu ngagai sida semenua, sinu ngagai sida sebansa. Chara deka mai sida nya. Chara iya deka madah ga orang mai nya ngagai Tuhan. Tang balasan orang ngagai iya. Balasan bansa iya, orang menua iya ngagai iya balat bendar. Kelimpah ari sida, oh terima kasih Paul. Terima kasih ke ajar nuan. Terima kasih ke padah nuan ngagai kami. Nama utai kereja sida? Tampar iya. Secara fizikal utai dikereja. Ukai seka mulut aja. Ukai chara iya nya tadi ari belakang aja tang secara di mua secara fizikal tampar iya. Kitai belum mati ku utai ti baka tu. Tang nama utai dikereja Paul? Adakah Paul lari lebuh maya nya? Adakah Paul lalu badu nyurutka diri ngereja pengawa? Enda. Paul terus mansang. Terus Paul terus nganu. Walaupun bansa enggau menua iya lebuh maya nya tadi enda nerima iya secara aman, secara ikhlas, tang Paul terus mansang. Nama kebuah? Lebuh maya Allah Taala bejaku enggau iya, lebuh maya Tuhan Jesus bejaku enggau iya, lalu lebuh maya Roh Kudus bekereja ba iya, iya ngasai utai pengidup lama Paul pengat lama. Kita nemu sapa Paul enda? Paul adalah seorang pembunuh. Iya narit orang Kristian, iya merinsa orang Kristian. Tang lebuh meh Roh Kudus bekereja ba iya, lebuh meh Tuhan bejaku enggau iya, iya nyadi orang Kristian ti tegut. Tu utai ti dipinta kitai ke nyadi. Lalu deh tam nangkan ke nya ba ayat 12. Nama utai dikereja bala raban iya bansa iya ngagai iya? Ba ayat 12 madah, Sida besumpah madahka diri enda makai tauka ngirup sebarang utai enti sida apin munuh Paul. Udah mega Paul deka ditampar sida, nadai ngawa ngagai Paul. Nadai ngachau ngagai Paul. Sida enda puas ati nama ti kereja sida agi lebuh nya. Diatu sida deka munuh Paul. Balat utai ditempuh Paul lebuh maya bejalai pengawa. Tak ada ke Paul takut dibunuh? Paul agi bejalai ti kitai berati ke ba kereja rasul tu mayuh menua agi pejalai ke Paul raja iya ka dibunuh. Amat Paul mati penudi. Paul mati. Tang iya enda ngetu dia aja. Tu meh bagi pengidup orang Kristian ti amat-amat diubah. Tu meh gaya pengidup kitai orang Kristian ti amat lebuh maya Roh Kudus bekereja ba kitai. Enda mudah mantul walaupun biau balai bekeni pengidup kitai. Walaupun kitai entri ngenempuh utai ti macam-macam. Penemu kitai enda setakat nya aja. Pengidup kitai enda setakat meka nya aja. Tang kitai terus maju. Kitai terus maju. Semina Orang Kristian ti amat bepanggai kuasa Tuhan bekereja ngemadu ke iya iya adalah pemati. Lebuh maya iya mati, Tuhan ngambi dia iya ngetu. Tu utai dipelajar kitai ke amat. Lalu pelajar kitai ke kedua, aku rindu mega rindu sereta ransing aku macha kisah siku tu ti penema Stephen. Sama dambi aku ba Kereja Rasul bagi Kereja Rasul, Kereja Rasul bagi tujuh, 54 ngagai 60. Mayuh cerita bukai tak aku ngambi pandak ba tu aja. Stephen siku ari rasul iya nya penuh diiri oleh Roh Kudus. Lebuh maya Roh Kudus diiri penuh maya tadi, iya amat berita pengawa Injil. Tang nama utai ti nyadi kitai meda ditu? Ba ditu madah aku ngambi sekeda ditu tadi. Stephen penuh ulih Roh Kudus nengkadah ke serega lalu meda mulia Allah Taala. Ku iya, Peda! Aku meda langit tebuka lalu Anak Mensia bediri muak ari kanan Allah Taala. Panjai panjai nya tak aku netak ditu ke sida narit iya keluar nengeri lalu nuku iya ngena batu. Sambung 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 iya ngangau ke Tuhan, Tuhan Jesus sambut semengat aku. Udah nyebut nya iya lalu mati. Tu pengidup orang Kristian ti memamat diri enggau Roh Kudus. Lebuh maya nyadi besaksi di mua maya maya tu Paul nyadi saksi munuh Stephen. Lebuh maya bejalai ke pengawa Allah Taala mamat nya tadi. Dia orang ngenggai ke amat nengenda tenda ka ninga ke bepampul pending sida ninga iya lebuh nyerita pasal Tuhan, lebuh nyerita pasal Allah Taala. Lebuh maya ngereja nya, orang bukai enggai rinda. Tang Stephen agi ngetan ngering ke empu sebagai seorang Kristian. Pengujung iya, iya meda mulia Allah Taala, iya meda Anak Allah Taala. Duduk ari mua kanan. Tu nunjukka Tuhan bekereja enggau iya. Tang, nunda ke aku tadi, Kristian enda Kristian kitai, kitai tetap nempuh siti utai. Stephen mati dituku enggau batu. Menyadi, nama utai ti patut diperati kitai da ditu? Pandak cerita aku au. Tang pandak cerita aku mai kitai belum mati ke memat. Berunding ke amat da ditu. Duku ti udah disepuh, udah dikambuh. Bala kitai raban CBC pasta bendar meransang meransang kitai, ngansak kitai. Asai ku ku ngasai mega gerija kitai kemaya hari tu Roh Kudus balat enda bekereja. Roh Kudus balat enda nurun. Indah lebuh maya kitai muji nyembah Tuhan, Tuhan amat bekereja dulu ditu. Tuhan amat bekereja dalam peribadi kitai, aku ngasaika aku, aku Tuhan bekereja. Aku mega dikarap lalu dia pinta memat tiap iku kitai mega sama. Nya alai enti aku mai kitai ngagai ni chara duku disepuh eh duku digaga bala raban CBC baka duku ti disepuh dikambuh ditunu ditempa digaga ngena besi eh dipalu ditukul nitihka chuan ti kedeka Allah orang ti ngaga kitai. CBC raban CBC indu ke laki tuai biak Kitai sama basa nya. Tang menyadi, duku ti disepuh dikambuh chukup tajam tukup manah. Dua iti mega utai ulih nyadi ba iya. Satu, duku ti dikambuh disepuh manah amat ilang nya tadi. Kela kitai meda iya digantung ra di dinding nyadi ke hiasan aja. Dipeda aja. Nyadi lebuh maya kitai datai ke tema, ooh manah meh ilang sanu nya, duku sanu nya. Iya amat manah dipeda, tang semina iya digantung. Dipeda nyadi ke hiasan aja. Lebuh maya dipeda nyadi ke hiasan dipeda kita ke nya, nama utai ulih asil ari duku nya? Orang semina ulih jaku orang putih admire aja, nama kitai admire tu. Muji eh. Orang semina ulih muji aja. Ooh manah duku sanu nya, manah meh digantung du dia. Ooh ilang nya beketu tajam manah nya. Orang semina ulih muji aja. Orang ulih madahka manah aja. Tang duku nya empu nadai bisi asil. Iya nadai ulih ngereja utai, iya nadai laban iya digantung. Adah ke duku ti disepuh udah chukup tajam tadi, chukup manah, chukup tan. Iya enda digantung, tang duku enti alu dikena kitai nebas. Duku nya kena kitai ngereja pengawa. Duku nya tadi ulih mantap kayu benama-nama baik ke kayu belian kini kai jaku pelai nama nya kayu pelai aja belian ulih dipantap ke iya. Ka ke nama utai nya tadi sehari enda dansah enda ngawa baka aku selalu nebas tu enda ngawa semua utai nya. Duku nya tadi mansut ke nama. Mansut ke asil. Asil ti chukup bereti. Asil ti chukup manah datai ari iya. Enda sia-sia tukang ti ngaga tukang sepuh ti ngaga iya laban iya mansutka asil. Iya mansutka utai ti manah. Asil ti datai ari nya meri penguntung ngagai iya. Asil datai ari nya tadi meri pengidup ti meruan ngagai iya. Menyadi, aku mai tu ngagai kitai pagi tu. Aku nyerah ngagai semua bala kitai. Aku sida pastor pun sama. Enda ulih kitai betarit jari au. Enda ulih kitai nya sanu datai anu ngereja pengawa tu enda ulih. Amat amat orang bekaku tu ke amat tu jenis-jenis orang tu baka nya. Tanda ke datai dia bakih. Au. Tang Ti kitai ngasaika amat deh diransah. Kitai amat amat ngasai deh disepuh. Kitai ngasai mimit deh tajam. Lalu kitai deka ngasil deka meda utai ti ulih kitai nya. Utai ti deka nya tadi aram kitai nyadi duku ti ulih dikena lalu ukai duku sebagai hiasan ti dipeda dipuji repi aja tang ke bendar iya nya kusung. Nadai utai ulih dikena. Tang duku ti tajam ti ulih meri asil ti manah, iya tetap deka dikena. Iya tetap deka ngadu semua utai nya. Tang bagi aku sebagai pihak diri sediri kenu kurang, aku minta bala kitai, kitai raban CBC, indu ke laki, tuai ke biak, kitai ngambi siti utai, kitai ngambi tu dalam runding kitai. Nama utai ulih dikereja aku? Nama utai ulih diaduka aku? Setiap pengawa dikereja kitai, di pengawa aku, ukai aku ngereja demi pastor, ukai aku ngereja nya. Setiap pengawa dikereja bagi aku adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Nya alai anang kitai saru lebuh maya kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Lebuh kitai ngereja pengawa ke gerija, kitai ukai munyi ke lagu sida sapa tadi lagu sida Indi siti tadi ukai demi manusia kati tadi. Aku enda ingat ke lirik iya. Ukai kena kitai minta upah ari manusia enda ingat tadi au. Ha? Ah ukai minta pujian manusia kati kitai. Ah ukai nya menyadi. Tu. ukai ke juluk ati kitai. Manusia ulih muji nuan sekali, dua kali, tang manusia enda ulih muji nuan selama-lama iya. Tetapi pengawa nuan ngagai Tuhan, ku jaku Melayu, mai pahala. Enu kitai nemu, tenda kitai tu kini. Tang utai ti kereja kitai demi nama Tuhan, ngagai Tuhan, iya tetap disimpan di serega. Nya alai menyadi enggau aku ngujung ke memat pagi tu. Enggau aku ngujung aram meh kitai nyadi duku ti tajam lalu bisi bereti dalam pengidup kitai. Okay, nyadi kunsi aku naka tu dulu.